Чӑваш чӗлхи мӗнле аталанать, унӑн малашлӑхӗ еплерех пулма пултарӗ. Кун пирки Виктор Чугаров кинорежиссер кӑсӑклӑ фильм ӳкернӗ. Ӑна наци библиотекинче пахаларӗҫ. Пурне те салам. Пурне те салам. Питӗ-питӗ салам сире, пысӑкки Берлинран. Парижран Шупашкара пурне те питӗ пысӑк салам. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсем, вӗсемпе пӗрле ытти халӑх ҫыннисем те пирӗн тӑван чӗлхепе пуплеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ фильмӑн пурне те тыткӑнлакан хӑйне евӗрлӗхӗ. Шупашкар хули. Мана питӗ. Мана питӗ. Килӗшет. Килӗшет. Вӗсем хӑш ялтан килнӗ? Хӑш ялтан? Виктор Чугаров режиссер хӑйӗн умне калама ҫук пысӑк тӗллев лартнӑ. Кино ӑсталӑхӗ урлӑ майӗпен манӑҫа тухса пыракан тӑван сӑмахлӑха тӗнче шайӗнче ҫӗклес тенӗ. Ҫак ӗҫе вӑл хӑйӗнчен пуҫланӑ. Хулара ҫуралса ӳснӗскер иртнӗ ҫулсенче тӑрӑшсах чӑвашла калаҫма вӗреннӗ. Унтан республикӑра вырӑс чӗлхине тӗпе хурса ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван пуплеве явӑҫтарма шут тытнӑ. Ырӑ пуҫарӑва аслисем те хаваспах хутшӑннӑ. Кунта, Олег, кунта чӑвашла калаҫас пулать. Паллах, чӗлхене вӗрентес ӗҫ хистенипе пулмасть. Унпа ҫынсене кӑсӑклантарса яма пӗлмелле. Ҫакна шута илсе Виктор фильмра хутшӑнакан кашни ҫыннӑн кӑмӑлне тупма тӑрӑшнӑ. Хӑйне евӗрлӗ ҫав пек питӗ пуян фильм. Чӑвашла та калаҫмасть пек, анчах та калаҫма тӑрӑшать. Автор кӑна мар, Виктор кӑна мар, ун патне вӑл чӗнсе илнӗ унӑн тусӗсем, чӑвашсем, Унта та кунта та пурӑнакансем. Вӗсем пит лайӑхах калаҫмаҫҫӗ пуласӑн чӑвашла. Вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ чӑвашла калаҫма. Мӗн тери тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Анчах та залра ларакан ҫынсем вӗсем кӑштах тӗрӗс мар калаҫаҫҫӗ пуласӑн та ал ҫупса йышӑнаҫҫӗ, савӑнса йышӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чӑваш чӑвашла калаҫасшӑн. Парижра пурӑнать-и вӑл, Германире пурӑнать-и вӑл, тата ытти ҫӗрти чӑвашсем те чӑваш пуласшӑн. Вот ҫав тӗлӗнтерет. Хула ачисене хальхи вӑхӑтра чӑвашла вӗрентме ҫӑмӑлах мар. Ҫакӑн пек фильмсем, ман шутпа, чӑнах та хула ачисене чӑвашла вӗренме кӑсӑклантарса яма пултарать. Мӗншӗн-ха Францире тӑван чӗлхепе калаҫма пултараҫҫӗ пулсан, мӗншӗн-ха Берлинта чӑвашла калаҫма пултараҫҫӗ пулсан, Шупашкарта мӗншӗн чӑвашла калаҫас мар? Ҫакӑнтан пуҫланать те чӑвашлӑх туйӑмӗ, тӑван сӑмаха хисеплесси. Виктор Александрович ҫӗнӗ кинолентӑна темиҫе ҫул пухса хатӗрленӗ, Европӑри ҫӗршывсене тухса ҫӳренӗ. Паллах, вӑл вӑхӑтра ытти фильмсем те ӳкернӗ вӑл. Ҫула май кирлӗ информаци пухса ҫутӑ ӗмӗтне те пурнӑҫланӑ. Ҫак фильма курнӑ хыҫҫӑн пӗр ача чӑвашла вӗренме пуҫласан та питӗ аван пулать. Кӑмӑла ҫӗклесе чӗрене тӑванлӑх ӑшшипе тултаракан фильм пӗр ҫынна кӑна мар, пин-пин ҫамрӑка шухӑша ярса чӑвашлӑхпа мӑнаҫлантарма тивӗҫ. Виктор Чугаров пӗрле хӑйӗн геройӗсемпе чӑваш чӗлхине вӗренет. Ҫавӑ тыткӑнлать пуль тетӗп куракансене. Тата вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Ҫавӑ тӳрех туйӑнать вӑл. Унӑн геройӗсем те ҫавӑн пек. Ҫак фильма курнӑ хыҫҫӑн ытларах ҫамрӑксем чӑваш чӗлхине юратма, вӗренме пуҫлаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Эп фильма итлесе ларнӑ чухне манӑн чунра питӗ уҫӑ пулса кайрӗ, ҫутӑ пулса кайрӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта чун пуянлӑхӗ нумай. Чун пуянлӑхне кӑтартакан самантсем куракана чӑнласах тыткӑнлаҫҫӗ. Чӗлхе пуласлӑхӗ пирки шухӑшлакансене ырӑ шанӑҫ параҫҫӗ. Ӑҫта эсӗ Парижра чӑваш кӗнекине шыраса тупрӑн? Эпӗ сирӗнпе паллашма ҫав тери хавас. Ку тема паянхи куна питӗ актуаллӑ. Пурне те паллӑ, чӑваш чӗлхи, шел пулин те, хавшаса пырать. Анчах та ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫамрӑксем, Виктор Чугаров пек пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫак темӑна ҫутатса пыни, ун пирки фильмсем ӳкерсе халӑха пуҫтарса кӑтартни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Чӑваш чӗлхи фильм халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес ӗҫре те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Ҫакӑ картинӑри ҫынсен шӑпипе тата вӗсен кун-ҫулӗпе паллаштаракан сыпӑксенче лайӑх сисӗнет. Эсӗ ман арӑм пулатӑн-и терӗ. Вот ҫапла Шупашкар, юратнӑ хула тата Берлин пире ҫыхӑнтарчӗҫ. Тӗнчере, аякри ҫӗршывсенче пирӗн чӑваш чӗлхине пур ҫӗрте те хисеплеҫҫӗ. Хам куҫпа курнӑ, хам хӑлхапа илтнӗ. Паян ҫавӑн ҫинчен ытти ҫӗршывсенче чӑваш чӗлхине мӗнле хисепленине кӑтартни мана питӗ савӑнтарать. Тӗрлӗ ҫӗршыври ентешсене тупса чӑвашлӑх ҫинчен юрӑллӑ-ташӑллӑ фильм ӳкернӗ Виктор Чугаров пысӑк ӗмӗтсемпе пурӑнать. Кинокартинӑна хаклакансен ырӑ сӑмахӗпе хавхаланса тата та пысӑк курӑмлӑ ӗҫсем тума ӗмӗтленет вӑл. Халӑх юратӑвӗ ырӑ ҫынна ӑнӑҫу парса пырасса шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.